Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. E ngā kāwai nui, e ngā kāwai roa, puta atu i te ika a Māui Tikitiki a Taranga, tēnei ka aro ake te whakaaro, arā ki te hiku o te ika, me ōna waka i reira kia, kia tīnana ki te waka o Tīnana, kia Māmari, kia Ngātokimatawhaorua, kia Matawhaorua, me ōna hoi, me ōna tāngata, me ōna tūpuna, ā, tatū atu ki nā waka katoa, tēnā rā koutou katoa. I whakataka crew au i roto i tēnā mihi, ā, e te iwi hoi anō, nau mai hoki mai, anei, ki a Taringa e whakapāho atu nei, i tēnei wā te mahuru Māori kua tae mai. Hei! Kōrero Māori i te ao, i te pō. Pō katoa. Kia kaha ki te korero Māori, Erica, Okay. tātou. Okay, hey, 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 okay, kupu, kupu Māori. Haukei, he Māori tēnā kupu, haukei, nō tua whakarere. Ai, ai. Ā, anei e whakapāo atu nei te pīki auahi, tēnei tāone nui rawa atu, Nui te aroha o Te Awamutu. Āe. E mū nei ngā kau. Āe, e mū nei ngā kau, e mirumiru ana te kawhe. Āna. Pai ngā kawhe o konei, pai ake ngā mea o Kirikiriroa, nē rā? Āe, he wāhi mō te kawhe tēnei. Me ngā ika mata Hapanihi. Āe, sure, tika. Pai noa ake. Te hūhi, mēnā kāre koe e tino mōhio ana te ika mata Hapanihi, hūhi tēnā. Ana, i raro i ngā manaakitanga I tata ki atu au te wāhi ngaro, engari ngā mana, o te wāhi ngaro, engari ngā manaakitanga a Te Wānanga Aotearoa. Ka mutu koutou e whakarongo mai ana, he iti te mōhio kia kaha ki te whakarongo, e noho ana hau i te reo Māori, ā, ko aku hoa pea ka pekepeke ki te reo Pākehā, aua, kei te kōrero reo rua, kōrua? Ā, ka, ka kōrero reo rua ahau i roto i tēnei marama, Āe. i tēnei kaupeka o te tau. Āe. Pēwhea koe? Te wā, kare roa ka whānau mai tā tātou tamāhine. Ai! Ai, ai. Mm. Ka try, ne? Yeah, ka try. Ka pai. Engari, um, wai ka hua. Ana. Wai ka hua. Ka pai. Pai noa, pai noa. Koina te mea nui nei mo te Mahuru Māori mena, mena he rerekē tō taumata reo, me kōrero i ngā mea ka taea. Ana. Yeah, yeah. Koia. Hoi anō, e mihi ana ki a koutou, ā, ka mutu, nau mai hoki mai ki a, anei ki a Taringa. Me tēnei wāhanga o Taringa, arā, iwi o te wiki. Che. Ā, nā, ā, kua rangatira ake ā mātou tokotoru, otirā Taringa i te haerenga mai o tēnei hoa, Tēnei a uri nō roto mai i ngā iwi o Te Rarawa, me kī, o Te Tai Tokerau, ā, ka taea pē te tangata nei te pekepeke ki, ki ngā iwi maha o roto o Te Tai Tokerau, engari i tēnei rā, e mau ana ia i te pōtae o tōna taha, Te Rarawa. Ā, nō reira, Rāniera, tēnā koe, nau mai, anei ki a Taringa e mihi nei, tēnā koe. Tēnā koe e hoa, otirā tēnā koutou. Tēnā koe. Anā, ko te iwi o te wiki ko. Ta-ta-ra-ta-ta-ta-ta. Te Rarawa. Te Rarawa. Te Rarawa kaiwhare. Māu, māu mā anō pē tēnā kōrero e. Ū, pai ki au tērā, Te Rarawa kaiwhare. Āe. A hoi anō, e, e hoa Rāniere i mua te, te tīmatanga, me kī, me tīmata ki te kīwaha. Āe. Kīwaha. Kīwaha. Tētehi kīanga rānei nō te kāinga. Kei a koe e, e, e hoa? Ā, hoi anō tēnā koutou. Tētahi kīwaha roto anō i a mātou i konei, I ta rarawa i te hiko te ika, e ao. E ao. E ao. E ao te hōtaka nei e hoa ma. Kia ora. E ao. He aha te tikanga o tērā kīwaha? Ka nui rawa te pai e hoa ma. Ko Karawi pea e kōrero Pākehā hoki tēnei. Awesome. Awesome. Pai. E ao. E ao. Mai tētahi āhua taua wairua anō hoki. E ao. E ao tēnei hōtaka. He aha tētahi horopaki He aha tētahi kōrero i whakamārama i tēnā so mēnā e pai ana te te ika mata ka ka kī koe oh e ao te he aha tō whakamārama? Āe, pēnā, pēnā koinā ko tō kai, he, he pero ika, mea atu rā koe pea, oh, e ao tēnei ika e hoa mā. E ao tēnei ika e hoa, che, mean. He aha tō kupu, piro iko, piro ika? Ā, he pero ika, fish heads, ne? Fish heads, pero, pero, yeah, that's the, yeah. Pero. Ko ko piro. He ko ko piro i penei e ko piro. Pero, pero. Pai, e ao. E ao. E ao. Yeah. Wā, e hoa, kia, kia manawanui mai ki a mātou i te me kare kore ka kōhurungia tā tātou kīwaha. Ka ngana mātou ki te whakamahi i te kīwaha ki ētahi horopaki kare, pē tika ana, hoi anō, hei aha mā mātou, ko te mea nui ko te whakamahi i te kīwaha, engari tēnā rawa atu koe e takoha mai nei i tēnā kīwaha ki te kete kīwaha o taringa, ā, otirā ki te kete kīwaha a te iwi nui tonu e whakarongo nā i, i ō rātou me kī i ō koutou kāinga, waka, āe, i Aotearoa nei, ā, i Te Waipounamu, puta atu hoki ki te ao, i te mea he nui ngā kaiwhakarongo i te ao, ki Tiamani, ki Amerika ki te Tonga, ki Guernsey. Guernsey. Te waimarie o tērā wāhi o Guernsey, he rite tonu tā tātou whakahua i tērā Whakahua, wāhi. yeah. Āe. Me kore ake a taringa i mōhio au ki tērā wāhi, ki a Guernsey. Tika, tika. Nō reira, koutou i Guernsey, tēnā koutou. Yeah. Taro ake, you know, ka tae mai tētahi wā, e noho ana koe i tētahi, i tētahi pō wero hinengaro, tētahi quiz i te pāpara, ka puta mai tētahi pātai, ana, ko te whakautu tika ko te Guernsey. Āe. Mā reira e waimarie ai tātou. Āe. Kia ora. Tete atu kupu ki te wero hinengaro he kairoro. Kairoro, koina, koina tāku i kimi ai, hoi no. Ana, engari ki te ki, ki te kai au i te pero ika, a, ka kairoro, he, he kairoro anō tērā. Āe, āe, kairoro anō tērā. Me nā whatu. Āe, āe. Koina te wāhanga pai. Oh, hoi anō. E ao. Ehara tēnei i te, i te, i te hōtaka kuki kai. No. Māna. Māna. Yeah, yeah, yeah. Engari, e hoa, e Rāniera, tēnā koe. Ā, ko nā mihi ēnei, he mi, he mihi anō ēnei ki a koe mōu i whakawātea i a koe kia noho mai hei, hei manuhiri mā mātou, mā taringa i te rā nei. Kia tuku mai i, i ētahi o ngā kōrero o roto i a koe, ā, i a Te Rarawa, ā, hei whakarongo, ā, mā te iwi nui tonu. Nō reira e mihi ana ki a koe, ā, me, me taku whakamahara i a koutou e te iwi, ā, ko nā kōrero e whai nei, ko nā kōrero, ko nā timotimo ēnei, ā, he wā tōna ka, ka haere pea ki roto o Te Rarawa, otirā koutou o roto o te, o Te Rarawa kāre anō pea kia hoki ki te kāinga mō tētahi wā roa, ā, ākuanei pea tētahi, he kaupapa tēnei hei āki i a koutou ki te hoki ki te kāinga, ki te ruku i te hōhonutanga o ngā kōrero. Hoi anō, he tīmatanga tēnei. Nō reira, ā, Rāniera, tēnā koe, ka tukua ki a koe e hoa, kia tukua mai e koe ō mihi, otirā ngā kōrero huataki mō Te Rarawa. Kei a koe. Heno, tēnā koutou e hoa mā. He mea tūwhakararo tēnei kia tūhono atu ki a koutou, hui tahi nei tātou ki tēnei āhuatanga o te, te Zoom nei. Heno, ko ngā kōrero ki ahau, he pitopito kōrero nā, nā ōku kaumātua nei, nā, nā ōku whainga i kōrero mai ki ahau i ngā tau kua taha ake. Heno, i au whakaaro ana ki a rātou, ko ōku mātua, Pēnā noa i a Uncle Hector mā, i Uncle Russ Gregory mā, ko rātou ōku, ōku pouako i whāngai nei i ngā kōrero e pā ana ki te iwi nei o Te Rarawa, ki te kāinga nei o Pukipoto, me, me te reo i konei te kāinga. Hoena, ka whakaaro hoki ki a rātou. Tēnā koe. Kia ora. Nunumi atu nei ki te pō. Hoena, tātou tēnei taha o te, te hunga ora, e mihi ana ki a tātou me tēnei kaupapa Rongonui nei, i ata, i te wā hoki ai waku tamariki ki te kura, ko pray au ēnei kōrero hei whakataringa mā rātou, nā ka nui nei wā rātou pātai mai ki ahau, he Pāpā, he aha hoki te tikanga o tēnā kōrero? Wena wētahi o ā tātou kupu i konei, Kua kōaro pea te tikanga ki a koutou o runga nei. Āe, āe. Āe, nō, e pai noa iho tēnā, e pai noa iho tēnā. Mm. Kia ora. Āe. Hoi anō, ko te, ko te iwi nei o Te Rarawa, oh, e hoa mā, he nui ngā kōrero, he nui ngā kōrero. Engari, ko Te Rarawa, kīhai te paine tētahi tupuna, nē? Mm. Ko Te Rarawa i mea hua nei tētahi mahi. Mm. Ana, kāre au e tino pai ki te korero nei mō ngā pakanga o mua rānō, kei rikarika mai pea wētahi o tātou whanaunga, nō wērā atu iwi, nō wērā atu hapu, i hinga i roto i wēnā pakanga. Hoi anō, i tētahi mahi i waenganui i ngā hapu i aua wā, me ngā iwi nei o Ngāti Whātua, i puta mai, i pateri ai tēnā kōrero, kātahi anō te iwi kai rarawa kai whare. Whai anō i roto i tēnā mahi, e hanga kino pea tēnei kōrero ki wētahi tangata, tā te mea e koro ana mō te kai tangata, nē. Atu i te tapu, i te mana o Wairaini. Hai noa, kāre au tino hia ki te ruku atu ki tēnā hōhunutanga o te kōrero, kei kōwhetengia au e ōku mātua. Hoi anō, nā Ngāti Whātua tērā kōrero ki a mātou, ki a, ki ngā uri nei o Tarutaru, ko te Ngātātara. Hoi anō, whai muri atu i tēnā mahi, i mau nei i wana uri, i wana tamariki, te ingoa nei Te Rarawa, kia horapa ki runga i wana tamariki. Koinei te pūtake o tērā ingoa o Te Rarawa. Ko ai anō te tupuna, who is the, the, the ancestor in which that, that happened, um, bro? Ko te tino tupuna ko Tarutaru. Ko Tarutaru, kia ora. Tarutaru, nō, nō Hokianga tēnā tupuna. Mm. Nō, āe, nō Hokianga tēnā tupuna, patere pai ai wana tamariki, nā ko, ko rātou noki, i taua wā e kaha ana rātou te takahi nei, te nukuroa te whenua, te rapu Ki a mātou ko te utu he whāinga nē? Koinei te tikanga o te kupu whāinga, he, he rapu utu. Koinei wā rātou mahi i taua wā. He whāinga te mahi. Hoi anō ko mātou, i heke mai i tētahi tupuna, ko Ngāmotu. Nā, pēnei ana pea te kōrero, tā Tarutaru, ko te Pākurakura, ko Te Ngutu, ko Ngāmotu. Nā, ko Ngāmotu ka heke mai ki te tupuna, ki a Pōroa. Koina ko te rangatira nui, rongonui nei o Te Rarawa. Tangata hohou i te rongo, he hoa tata ki a Hongi, koina noki te tangata i hohou mai nei te rongo i waenganui i a mātou i Te Rarawa, i te kāinga nei, Te Hiku, me ngā iwi o Waikato. Hoi anō he kōrero anō tēnā. Oh, Membe. Hea te, pehea te rohe, hea te, hea ngā roherohenga o Te Rarawa? E mea ana wētahi ki a mātou, Tīmata mai i Hukatere tae noa atu ki Hokianga i te raki, anga atu ki uta ra ki Mangamuka. Ano, ko ētahi o mātou e mea ana, e, nā Ngāpai, nā Ngāpai i tae atu ki Hokianga. He totohe tēnā i waenganui i ngā iwi, a mātou o Te Rarawa, ki a rātou o Te Ūpouri, ki a Ngāi Takoto. Hoi anō. Kei whea tērā ngā Ngāpai me a Hukatere? Kei whea Ngāpai? Moe au raini ana koutou ki tena one roa, te, te one roa tohe nei, Nani Mile Beach ki ana, kei taua one roa nei, aua wāhi. Kia ora. Nō reira, te āhua nei a te, te Ngāpai, āhua koni atu tērā i, i Hukatere. Ae, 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 ko tata mai ki a matou. Ae, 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 ae. Oh, mārama. Ae. Awa, koina nā āhuatanga o, o ērā Ngā pou whenua e ngā iwi katoa, kare iwi e rerekē. Yeah. Ka mea, pēnei i ēnei wā nei. Tika. Āe. Haere te mea he, he rārangi motuhake, he rārangi mārika e mea ana koinei tō, koinei tō rohe. Yeah. Ā, i tērā maunga ki tērā maunga, tērā rākau ki tērā rākau. Tērā tiriti, tērā piriti. Āe. Āe, kei tērā wāhi i mea, i mea ai e Pōroa, anei te one e Hāia, ko te one e Hāia nei, ko koutou tou pouri ki tērā taha, ko mātou ki tēnei taha. Ko tāku i rongo ai ki ngā pai kē tēnā wāhi. Hoi anō. Kia ora. Ko ngā kerēme whenua, me nui ake pea. Oh, koinā te, koinā nā mahi māminga i roto i nā mahi kerēme. Āe. Ā, i mate rā, ka mate rā tātou te, te tuakana ki te tohe, ki te teina, nā kiritahi, nā, nā, nā kōpū tahi tonu. Āe, āe. E tohe ana mō ngā whenua o ngā tūpuna, e, ko nā mahi, mahi ēnei i roto i te Kōti Whenua Māori. Āe, koina ngā, koina te pakanga a iwi nei ei, o, o mohoa nei ko te, ko te tohetohe ki, i roto i te kerēme, i roto i ngā kerēme me te toro atu ki, ki wāhi kē e whakataunaha i taua wāhi rā. Mm. Nō reira, i te mea he nui te pōhēhē, pēnei pea i ētahi ka pōhēhē mai ko ngā iwi katoa o konei he Waikato. Āe. Engari kei konei a Maniapoto, kei konei a Raukawa, a Waikato anō a Waikato. Nā, pērā tonu i, i roto i a koutou ka, ka Peitahia e koutou ki te paraihe kotahi. Ko nā pui katoa koutou. Āe, āe, āe. Koinā ngā kōrero rongonui nei. Ko, koinā ko te pōhēhē pea. Ko pōhēhē ngā, te nuinga, ko Ngāpuhi katoa mātou i Te Tai Tokerau nei. Kotahi hoki tō mātou nei reo, te tangi o tō mātou reo, ā, ka makere i te w, kia hakarongo nei te kōrero. Engari, ka nui hoki pea te hē o tēnā kōrero. Ka noho mātou Te Rarawa i raro i tēnā taitara pea ko Ngāpuhi nui tonu. E tika ana tēnā, e noho rerekē nei a Ngāpuhi nui tonu ki a Ngāpuhi iwi nei. Kia ora. Āe. He aha te rerenga kētanga? Me pona ahau, ko mātou. a tātou, ko Snowy nei, ngā mea o Te Tai Tokerau, he kōpū puta tahi. Āe. Hiki katoa mai mātou i a Waimirirangi, i a Rāhiri, nō reira e kore e oti a tātou te, te wehewehe nei i ngā whakapapa nei. Āe. Hoi nō taku whakapae, koinā te kōrero o ōku mātua ki ahau, āe, ko Ngāpuhi nui tonu nei tātou, engari ko Te Rarawa kē tēnei iwi ki tēnei pito o te whenua. Kia ora. He rerekē, hanga rerekē noki tā mātou tangi Āe. i te reo ki wērā o roto o Tautoro, ki a rātou o roto o Matawaia, āe. Āe. Ki ō taringa, he aha ētahi o ērā mea rerekē e, e whakaaro nā koe? Hoi nō, roto anō i a mātou i Pukipoto, ko te tangi o te reo e pēnei ana, ko rongo pea koutou i i ngā kupu tātou, tātau, hoi anō, ki a mātou, tatou, hoi anō, hanga poto nei te ō, te ō nei, i a mātou kōrero, tātou kōrero, hari te tātou, tātau, koinei ko tētahi tangi motuhake nei ki a mātou i Pukipoto, tae noa atu ki Ahipara, ki Whāngape, i rongo noki au i tēnā tūmomo tangi roto i Mitimiti, hoi anō, hanga Te hanga nei, nō te tua, tuauru kē tēnā tangi o te reo. Ā, ka pai. Mm. He makariri pē nō te taitama, taitama tāne. Āe. O te wai. O te wai. Taro i te, te roto tō. Ia, ka, ka, ka wiriwiri. Paki mai o ngā ngaru e hoa. Āe, ngā whapaki e, o ngā tai o te taitama tāne. Ā, ia, ia. Mm. Kia ora. Ka holo te kōrero. Āe. Taringa, taringa. Kia ora, kōrero mai mō ngā, he, he maunga, he maunga motuhake o te wāhi rā, he, he waka rānei, he aha wērā kōrero e, e pā ana ki a Te Rarawa? Wena ki a mātou ko wēnā waka i whakahuangia e Paraone i mua rā, wena ko ngā waka katoa o Te Rarawa. Kua kore mātou mea nei heke mai i te waka kotahi, ā, tētahi maunga raini, te maunga matua. Kei tēnā hapū, kei tēnā hapū ōna anō maunga, Ko Awaawa, hoi anō ko mātou roto i Pukipoto, Kaitaia, ki a mātou ko Taumatamāhoi te maunga. Taumatamāhoi. Taumatamāhoi. Ah, ka pai. Kei te mahara ki tērā kōrero ia. Koina pea tētahi kōrero pai hei kōrerotanga mā tātou. Ko tēnā, te pūtake o tērā ingoa o Pukipoto i ahu mai i te kōnohinohi aroha o te tamāhine a Tarutaru, a Ngāmotu. Tā te mea, whai muri atu i ngā pakanga, ko te mahi te pāpā i aua wā, kia tonoa i wana tamariki ne, ki hea noa atu i Te Tai Tokerau noho ai, nā, i tono atu a Ngāmotu ki tērā wāhi pātata ki Ahipara ki Kaitaia. I tana, i te kaha mokemoke o Ngāmotu ki tana pāpā, i te wā i mate ai tana pāpā, i kuha ōna whēua, ko te tikanga o te kuhu, he hide ne. He ia, he mea huna neha. I kuhu wana whenua ki te tahi ana, ki te maunga i Hokianga ko Pukipoto te ingoa. Nā reira, i runga i te aroha o tana tamāhine ki tōna pāpā, ka huaina te wāhi nei e noho nei ahau, ko Pukipoto. Hei tohu mahara nei ki tōna pāpā, hei tohu aroha ki te wāhi e takoto ana, e kuhu ana a Tarutaru. Kia ora. E ai, e ai ki tētahi tangata i tūtaki au i tērā tau, i ngā wā o mua, ko te rohe o Kaitaia, Āe. he said that Kaitaia used to be a lake. Do you know anything about that? Ko tata i a mātou i Pukipoto tētahi reke, e, i āianei nā, hari i te mea he reke, he, he, he wai, Ā, he roto. I ai nei, he Sorry, mahi mate. nahi. He te mai te reke. Nā, sorry, ia, haere tonu, haere tonu. Pai, pai te reo. Bueno, ko te ingoa o taua reke, o taua wai, ko Tangonge. Tangunge. Tangonge. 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 Ui. Āe, Tangonge. Tā te mea, noho ana ō mātou tupuna i, i runga i te rangi haukaha. Ko ētahi mea ana nā Kauri, ko Kauri tētahi tupuna rongonui i roto nei a mātou i, i te hiko te ika. I a e noho ana ki te, te kāuaua o te puke, ka titiro whakararona ki te, te reke, i reira e tupu pai nei ko ngā taro, ngā mahinga kai nei, nā ka kite i ngā rau o te taro, o te karioi e tangongi ana ne. Ah, Koina sure. ko te āhua o te rere o ngā rau o taua huawhenua nei. So tangonge he he momo wave or flay? Kia puhia te hau ka kite nei te Yeah. te shimmering you know. Oh. Te pea i runga i i ngā rau pea. Yeah, yeah. Mm. Che, cool, pai tēnā, cool, ta, tangonge. Tangonge, tangonge. Tāngonge. E tāngonge ana. Tāngonge. E, e, e mōmona tonu ana tēnā kai i roto i a koutou, te taro. Ai, ko te taro, hono, ko te mate kē i ai nei na. Puta mai wētahi tino mahianga kai ahuwhenua, kai pāmu, nā, ko mimiti pai nei tēnā reke. Kore e kīia nei he reke i ai nei na, engari i te wā e ora pai nei te, te reke, ko tata, ko tōna rahi, Hanga pērā ana ki a Taupo. Āe. E, kua huri te reke hei paro. Hei paro. E, kei te pray au i te kēmu reo. Āe, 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 te hei paro. Tangonge. Tangonge. Kia ora, tēnā koe. E, rawe, rawe. He hōpua tēnā ki a mātou, te paro. Hōpuapua. Hōpuapua, āe, āe, tika, yeah. Kaua ko te puapua pai ki a koe, Snow. Tēnā koe. Ko te, ko te ingoa tērā o Kaitaia, ki tā wētahi, koinei te tikanga o tērā ingoa o Kaitaia, ko te waipuketanga o te wāhi raka, nē, i taea ngā kai. Ah, ka tāia. I aua wā tonu, o, e pērā i ana i a, i Ainena, i tēnei tau, ka patere pai ai te ua, me rawa ake kua waipuketia te whenua. Ah, ah, ai, ai. Yeah. Ai. Koia tētahi tikanga mō taua ingoa. Bueno, e rua ngā kōrero mō te ingoa nei o Kaitaia. He anō tērā atu kōrero, he mohana koe ki. Koia tētahi tupuna roto i a mātou i te hiku, ko Toakai tōna ingoa. He toa tēnei koroke, ko ngā mahi a te toa, atu i te whawhai, he haere ki te rapu wahine, nē. Nā, mea, mea ana ngā kaumātua ki au, ka tatū atu a Toa, Toakai ki roto o Pukipoto, i runga i tana tāne i rongo ai, Kei tēnei wāhi ka nui te tini o ngā wahine ātaahua nei. Pēhea nei te tini i roto o Pukipoto. Engari, tatū atu tō hoa ki reira, he kuia anake e noho ana, e raranga ana i ngā whatu, e whatu ana i ngā, i ngā whāriki nei. Kātahi ka tonoa a Toakai e wēnā kuia kia kake i te maunga kei muri i a ia. Kei reira, ka rongo i te kakara o te māhoi. He tohu tēnā kua mōhio koe, ko, ko reira ko ngā wahine, nē. Nā, ka piki tō hoa ki runga, ka tae atu ki te wāhi, ka rongo i te kakara o te māhoi, mea rawa ake, patere pai ai ngā wahine, ātaahua nei. Ē, ko kore rātou e aro atu ki a ia tēnei toa, tēnei ringa kaha nei, kua hanga pāpai te hōhā a tō hoa. Nā, ka meinga nei, Tērā ingoa, tērā maunga, ko Taumatamāhoi. Ka waiho wēnā wahine ki reira, ka huri anō ia ki roto i Orongotea, koinei ko te wāhi o mua rā mō Kaitaia, tērā rohe nei. E ao. E ao, e ao te kōrero, e ao te kōrero. Kātahi ka heke mai tō hoa ki te tai ki Orongotea. I reira ko ngā māhanga nei, ko tāna e tono atu ki ō rāua pāpā, Kei konei ahau ki te rapu hei hoa mōku, heoi e, ko kore pea e mōhio ko wai te mea e tika ana hei hoa mōna. Nō reira, ko tā tana pāpī mea atu, anei, ka whakaari, he whakataetae tēnei, he whakataetae whakatupu kai, he mahinga kai. Ko mātou i te kāinga i aua wā, pai ana ki a mātou te, te keri whenua, te mahinga kai, te māra kai, te aha atu raini. Nō reira, ko te whakataetae nui i waenganui i wēnei māhanga e rua nei, kei a wai te mana nui, Kei a wai ngā kai nunui e patere nei i o rāua ake mahinga kai. Nā, ko Tarawhati raua ko Tūkotia ngā ingoa o ēnei māhanga e rua nei. Mea rawa ake, ko ngā kōrero mea nei, ko tētahi, he ātaahua hoki, heoi anō, ka nui tōna koretake me tana mahinga kai. Ko tētahi, O tauāho rā anō, engari patere pai nei ngā hua i te whenua, nē? Whai anō e hanga raruraru ana a Toakai, kāore hoki ia i hiahia ki te tūkino i ta mana o tō rāua pāpā. Nā, ka kite e tō rāua pāpā, ā, kua hīrawerawe nei tō hoa, a Toakai. Nā, ko tā tana pāpā mea atu ki a ia, Ā, e pai ana. Māku ēnei e hoatu ki a, ki a koe, aku māhanga e rua nei. Nā, ka tapaina tēnā wāhi, ko Moerua. Nā te moenga o ēnā. Ah, moerua. Rua nei. Mm. Nā, i te mea ko tētahi, kī pai nei tana pātaka i te kai, tāia ana ki waho nei, i patere pai i te pātaka, koia ki tā wētahi te tikanga tūturu pea o Kaitaia. Ah. Kī nei o te pātaka. Kia ora. He, he ra, he āhua, he he anga tawhiti a Pukepoto ki ngā wāhi pērā i a Whakarapa, e kōrero ana au mō Pangaru. Engari he aha, he aha, he aha, he aha te, te rarawatanga ki reira? Mōhio ana au ehara i te mea māu anō ēnā kōrero, engari he, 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 he kōrero tāu mō taua wāhi rā? Kāre pea e tika ana māku te kōrero mō tēnā wā i o Whakarapa, o Hokianga, engari o mātou tupuna i noho ai ki reira i aua wā tonu. Ko Taru tērā i noho atu ki reira, koina te take kuhu ōna wheua ki ki Pukipoto, te maunga o Tapuaka. I aua wā tonu he tino wāhi nei a Hokianga nē. He tino wāhi tērā. Koia pea tētahi kiwaha roto i a mātou ko te tikanga o tō hoa, Pēnā ko te, pēnā kua whakahuangia te, te ingoa o tētahi tangata, kia kaua e whakahua anō tērā ingoa, ka meinga nei, e, tō hoa. Tō hoa. Tō hoa. Yeah, yeah. I mārama au i tō kōrero, i kōrero anō mō taua toa rā, i kōrero kē koe mō te tō hoa. Ā, ā, ā. Ka tae mai, ka hoki mai tō hoa, ka, ka pēnei, ka pēnei. Ā, ā. Āe, rawe, i rawe. Pēhea oti te kōrero e pā ana ki ngā mahi i Whangāpē? He aha? Tō, he aha tō koutou hononga ki te wāhi o Whangāpē? Ā, ko mātou noki i heke mai i a Ngāmotu. Ā, i reira a Ngāmotu. Ā, i wētahi wā, ko wētahi wāhanga o mātou i patere atu ki Whāngape. Koina noki ko te nohonga o tō tātou tupuna i a Ueoneone. Reitū? Ā, Reitū. Ā, he nui ngā hononga nei i waenganui i a tātou, Te Rarawa, Te Hiko Te Ika, Ngāpuhi nui tonu ki ngā iwi o Tainui waka. Nā, Te Rarawa iwi, pēwhea ōna hapū, ngā kārangatanga hapū? Kare kore he maha rawa engari. Oh, āe marika. Whakahuahuatia pea ētahi, nā me i tōu kāinga ake ko wai ngā hapū? Ko roto i a mātou i Pukipoto e toru ngā hapū, ko Ngāti Te Ao, Te Tahawai, Te Uri o Hina. Nā ko Uncle Hector, ko tōna hapū ko Te Uri o Hina. I roto i tō mātou kāinga, e rua ngā marae, e rua ngā whare. Ko Te Uri o Hina te marae ki tērā taha o te piriti, ko mātou ko Te Rarawa marae ki tēnei taha ko tata ki Kaitaia. Ahakoa e rua ngā whare, he whānau kotahi tonu. Hoi anō, nā ngā hāhi kē i whakawehewehe nei ngā iwi i taua taima nei. Oh. E whea hāhi? Ko, ko wai rā, ko wai ngā hāhi rā? A, ko, ko ngā mea e whai ana, e aru ana i a Rātana. Ah. Ko mātou hoki e aru ana i te Mihingare. Mihingare, ah. Hoi anō, ko te mate i ai nei, he hāhi kore pea. Ko kore ngā mokopuna e whai nei i ngā hāhi. Au, kua rēwera. Ko rēwera. Ā, pai noa iho, ko te, ko te, ko nā mahi Māori hei hāhi mō koutou. Ā, ngā kōrero a ngā tūpuna. E, pai. E, rawe. Koina ko tētahi te ōhākī a, a Pōroa, nē. Ko tana ōhākī ki te iwi, kia ū ki te whakapono, kia aroha tētahi ki tētahi, nā ko pōhēhē te nuinga, e kōrero ana tō hoa mō ngā hāhi nei. Wheno ko tāna kē e kōrero ana mō te whakapono ki tō ao Māori nei, whakapono nei ki a koe anō hoki. Heoi anō, ko te mea nui kia aroha tētahi ki tētahi, te whakamana i tētahi i tētahi, te manaaki i tētahi i tētahi. Ko wai i roto i nā, i nā tau, hāunga tēnei whakatupuranga, nā kua whakahuahua koe i a, i a Hekenukumai, tērā o, o Pāpā, koroua, ana i rongo au i a, i a Pōroa. Ko wai atu ētahi atu o ngā rangatira i roto i ngā tau o roto mai a Te Rarawa. Me kī, ngā manu arataki i te kāhui, tāne mai, wāhine mai, e kōrerotia tonutia ana i roto i a koutou. I roto i a mātou, ko tētahi wahine ronganui, ko Ngāmotu, te tamāhine a Tarutaru. Ko Ngāmotu tētahi wahine e ārahi nei i ngā taua. I tae atu ia me tana taua ki roto Hokianga i te tonga, i tae atu rā ia ki roto Te Kaipara me tana taua nāna i tohutohu me pēnei me pēnā. Koia ko te, ki ahau nei koina te āhua pea o ā mātou wahine. Huri noa i te hiku o te ika, whakapai i Tai Tokerau ko Koroue. Koirā e huri ai ki te hikutu neha. Koinā pea i rataia a Ueoneone ki a Reitu. Ae, ae, ae. I whai tarau ia i roto i nga. Oh, kua hihia rānei a Reitu ki tētahi tāne āhua kaha nei, Ae, wai ae. ka hua, wai ka tohu. Mōhio ki ngā whakaaro o ngā mātua tūpuna. Ae. Oh, e rawe tēnei kōrero. Ae, Ngāmotu. Engari ko te whakaaro au ki a Ngāmotu, ki a Waimirirangi, a Muriwhenua. Ae. Ae, ka nui te tini noki o ērā tupuna whāia i arahi nei ngā iwi te kāinga. Pēhea oti ingoa nō ēnei rautau nei? Oh, ēnei rautau. Awa, ko, ko tō tātou kaumātua tērā Uncle Hector, nē? Āe, āe, āe. Yeah. Kei, kei reira, kei reira ētahi anō? Koia ko tētahi kaumātua nō i noho i roto Ahipara, ko Simon Snowden wēnā. Āe, āe. Āe, tangata rongonui wēnā koroke. Eparaima te pā, āe, mutu kapa. Āe, āe. Kia ora, kia ora. I noho i waenganui i a koutou. Āe. Āe. Ka nui te tini noki o ngā rangatira i taua wa. I, ko te pōhēhē pea i Ainina, kua noho motuhake nei o tātou iwi ki roto i a rātou ano. Engari, i roto i a mātou whakapapa, he ko Tamatea, pōkai whenua, ko Kahuhunuhunu, me a whānau nei i Orongotea, i Tinotino, i kotata nei ki Pukemiro, te kuraraka, rātou katoa a Rāhiri i takahi nei te nuku roa o te whenua noho nei tātou. Kia ora. Nā tata noa iho nei kua whakaaro nei tātou, e, me noho pū ahau ki tēnei kāinga, kia ako ai i ngā kōrero i tēnei kāinga anake. Bueno, ki au nei, kāre tika ana tēnā kōrero ki ahau. Mm. Koinei tētahi ki au, tētahi mea me ako ngā tamariki. Kaua pea ko te ruku hohonu i ngā whakapapa engari ngā hononga. Ngā hononga, ā. Ahau nei e haere nei te motu i te mea e mōhio ana au ki ōku hononga ki aua wāhi rā, ngā pānga, ngā wāhi i kā ai ngā ahi a ō tātou mātua tūpuna. Kare au e horokuku ki te haere ki waenga i ngā iwi, i ngā waka. Te mutunga iho, He karanga maha katoa tātou. Tika, tika tau. E kite au i te pōhi a tētehi nāpō e, ā, he mea kata o roto e whaka, whakamea nei i te, i te iwi ka, i te tangata ka moe ai anō. Ā, ia. Nā, koinei te mate. Ko tā tātou titiro ki a tātou anō e titiro Pākehā. Tika. Ana, ahakoa rā i tēnā iwi, i tēnā iwi tōna motuhaketanga, i tōna wā rā, engari Ko kāre nā tupuna i horokukū ki te toro. Ki te toro, āe, tika. Ana i roto i nā mahi nei. Kāre, kāre tētahi kōrero, kāre i pango me te mā, nē? Āe, āe, he kerei. Āe, āe, i tētahi rā he pango, i tētahi rā he pango ake. Tika, he pinga, ka pango mārika ake. Tika tau, ka mutu he māmā ki te hunga ki te aro ki ngā pakanga, nē? Engari, Kāre rātou i tino aro ki ngā hononga i mua, i muri rānei i aua pakanga rā. Nā te mea, ko, ko te, ko te pakanga he, he, he mea whakangahau ki te, te, ki te kaitito, ki te kaipānui rānei. Koirā i pukapuka ai i ēnei o ngā kōrero. Ahakoa he kaupapa hira tēnā, engari ko, ko ngā, ko ngā hononga he hirahira anō. Āe, āe, āe. Ko konei te take kua rau e pai ki te kōrero nei mō ngā pakanga, te take e puta ai te ingoa o Te Rarawa. Pai ake te kōrero nei i ngā mahi hohaurongo ne, a ngā mātua tupuna. Koina te ingoa o te whare o Te Uri o Hina, ko te hohau te rongo, kia hohau i te rongo i waenganui i ngā whānau, pakanga ai mō ngā hāhi, kia hohau i te rongo i waenganui i ngā hapū, kia hohau i te rongo i waenganui i ngā iwi, Te Rarawa me Te Aupōuri. Nā Papaheka nō taua whare i whao? Āe, āe, āe. Oh, ka pai. Nāna tērā whare, nā Russ Gregory anō i whaka, Paipai pea, i whakaora anō i te whare o Te Rarawa. Mm. Kia ora. Kia ora. Ano ko te, te tupuna nei o Uncle Hector, ko Te Ripi. Te Ripi. Ko Te Ripi Te Maru te ingoa tika. Ano, kua tapaina ki tērā ingoa Puhipi, a Busby. Ah. Pākehā rānei. Koia ko tana namesake i taua wā tonu. Hoi anō a Te Ripi, a muri atu i ngā pakanga o Te Aupōuri rāua ko Te Rarawa, Ko te mahi a te hohourongo nei hei whakamoe i ngā kāwai rangatira, nā, ka tonoa a Meri Ngāroto ki a Te Ripi, Te Maru. Nā, ka puta ai tēnā kōrero, He aha te mea nui o tēnei ao? He, kua, kua rongonui tēnā whakataukī i a ēnei nā, nē. Hai nō, ki a mātou, hanga kino kē tēnā kōrero. Ko ēnā kupu, he karakia. I te wā i tono atu a Miringaroto ki a Te Ripi, nā ngā tohunga o tērā wāhi i hutia nei tana rito kia kore e whai uri, nē? Hoi anō te take o tērā kōrero, hutia te rito o te harakeke. Nō reira, kīhai i tatau pounamu, nā te mea kīhai i whai uri. Āe nō, he tīmatanga tēnā. E ao te kōrero nei aha? Arā ētehi ōna he tauira pai tēnā, maharau te wā tuatahi, ehara i te mea i rongo au i te, i te katoa o te kōrero nā e kōrero nā koe mō te whakatauki, e, engari, nā, nā Irirangi tonu, nā Irirangi Tiakiawa i te mea e pānga ōna ki roto i a koutou. Ana i. Kōrero rā ia i roto i a Te Arawa. Ka rongo au i te whakataukī nā, ka mahara ake, ha? Ana, arā ētahi atu anō nā whakataukī e kua rāwekeweketia pea te tikanga o te whakataukī, te tikanga ake o te whakataukī. He aha tētahi kupu mō te romanticised? Āe, he, oh, e aua engari, whakamāmā pea. Yeah, yeah, yeah. Kua tango i ngā niho ai. So, Āe. yeah, yeah. A, ka, kare au mōhio ana nā wai te whakataukī a, a te, i roto i a koutou, nā wai i, i huri. Āe. Ano ki a mātou, koinā te tikanga, āe, te tino tikanga o tēnā kōrero. Bueno, e, e rua ngā taima i whakahuangia tēnā, Tēnā karakia, o tēnā kōrero. Tētahi atu taima e whakahuangia nei e, e te wahine o Hongi Hika i te pakanga i, i ko i a rātou ta, o, i Rotorua. He kōrero tēnā nā Turikātuku ki a Te Māhia. Tā te mea nā Te Māhia i taki nei ngā, ngā karakia kia pai ai te, te moana raka. Nā kua kite nei kua, kua hae katoa a Hongi ki a Te Māhia. Nā, ka kore atu tana wahine ki a Tamāhia, tērā kōrero, kia tūpato, koe kei te aro o Hongi i tēnei wā, nā te mea kua, kua nui ake tō mana i a ia, i āu, i āu mahi pea, i a ia. Nō reira, konei ko te āhua o ngā kōrero, he mea whakatūpato i te tangata. He, he aha hei whakakapi i te wāhanga ki tēnei kōrero? He aha ki a koe te wā e tika ana te whakamahinga o te whakataukī nā? He wā e tika ana? He whakataukī rānei, he ārawa rānei? Eno, i tuku atu tēnā pātai ki wōku mātua. Ko tā rātou e mea nei, konei te tikanga ki a mātou. Hoi anō, kia tae atu ki tētahi atu iwi, he tika anō pea ki a rātou. Hoi anō, kua kore mātou e kaha ki te whakahua i tērā kōrero, nā te mea he kōrero tūpato. Pēnā e whakahua ana mātou i tēnā Whakataukī nei, he kōrero whakatūpato tērā. Kia ora. Kei hia tērā tangata pea i tana pā kōrari nei. Ae, ae, ae. Ae, ae. Kei kāwhakina nei. Ae. O, koinei he whakamatara i a koutou e te iwi ki te haere ki roto o Te Tai Tokerau. Me waiho pea te, te whakatauki ki te taha. Ae, ae. I te mea ki te eke koe hei manuhiri me tēnā whakatauki, tērā kōrero, i roto i tō whaikōrero, i tō mihi, e tama ka, ka māha, ka, ka rikarika pea. Ka rikarika pea te, e te hau kāinga ki a koe. Kua āhua pai taku ako i te reo, tō koutou reo. Pai tena kupu e hoa, rikarika. Rikarika. Rikarika pai. Kei rikarika atu. Ae, kei rikarika, kei rikarika mai te iwi ki a koe e whakamahi nei i te mea he wero pea i roto. Ae, ae, ae. Ae. Koina. E ao te kōrero. Koina hoki. Koina, hoino, koina te take e mea mai a Uncle Hector ki au tenei kōrero, me āta tukutuku i ngā wai āta rere o ta wai taha pāua, kei tokia koe e te patu o te tonga. Kia māneanea te haere, whao atu ai. Anō he momo tohi noki tēnei i aua wā. Ko te Waitaha Pāua tētahi wāhi tapu ki koa i a mātou i Ahipara. Ko te tikanga o tēnā whakatauki, kia mataara te tangata. Kaua e whakahīhī, kia tū whakararo te tangata, kaua e whakapehapeha nei, kei tokia koe, nē? Kia whao atu ai, kia māneanea te haere. Koinā te karakia i mua i tā rātou wehenga atu ki runga nei. Āe, ka pai. Kia ora. I a koe e kōrero ana mō ēnei, me kī tēnei whakapono nō tuawhakarere, ka whai wāhi tonu nei tēnei whakapono ki roto i au mahi? He kōrero noa ka waiho nei mō ngā, mō te wānanga? Hoki aku mahi. Yeah, ma ngā mea, ngā karakia pē, ngā karakia i kōrerotia e koe, me ngā, ngā mea i tuku iho e, e tō matua pērā i a, i a Papa Ross mā. E, i au e noho ana ki koa i a rātou, e kaha ana Uncle Ross mā, Uncle Hector ki te whakahua i ngā karakia tawhito nei, nō ngā mātua. Kihai au i rongo, kia pono ahau, kihai au i rongo i a rāua e taki nei i ngā kupu mihingare, kupu Rātana, engari pea i a, i a rāua e tamariki ana, ko pērā hoki rāua tahi, engari i au e noho ana ki o rāua rekereke, ko ngā karakia Māori anake ngā mea kua rongo nei e ōku taringa. Āe, āe rawa. Pai noki, pai. Ko taku matua a Ross, kaha ana tō hoa ki te wero i te tangata i, me tana tikanga, pēnā he tikanga Māori, he tikanga hāhi raini tēnā e kōkirihia ana e rātou. Ki te ahau i ngā pakanga nunui, i ngā totohe nunui i runga i te marae, i roto i te whare nei, āe, mō tēnā mea ko te tikanga, te whakapono, ngā tikanga e ai ki a mātou i te kāinga, hoina kua hanga ngāwari nei ki au, ngā tikanga, kua māmā, i ahau e ako ana i koa i a rātou, ū, pēnā ko hea, he ngā mahi? Ai, e hoa mā. Ae, whērā rā. Yeah. Kāre makarauna. Kāre makarauna, yeah. Ae. Iāianei pena ko hē te tangata e taki ana i wana whakapapa, ko ngā kaikōrero mea ana, ā, e pai ana. E kore, e pai ana. Pena ko hē taku whakahua i ngā whakapapa, oh, he tino ka kūngia nei. Tō waimarie e ora tonu ana koe. E tai hei whakakapi haere i ā tātou kōrero, ehara i te mea e hiahia ana kia mutu, engari, he aha ō, he aha ōu ake tūmanako ki tō rahi, ki a Te Rarawa, ki ngā, mō ngā rā e tū mai nei, he aha ō tūmanako, o moemoeā ki, ki ngā uri whakatupu e haere ake, e haere ake nei? Mehemea i taea rā e koe ētahi kupu ki tō, ki ō mokopuna, otirā ki tō iwi, he aha, he aha ō tūmanako? Ki ahau nei, kia kore e wareware i a rātou i ahu mai rātou i hea, nē? Kia mōhio rā pea ko wai rātou, nō hea rātou, ko te reo e kororehia ana e rātou ko te reo i te kāinga. Kia mōhio, ki a au nei ko te reo te tino tohu i ahu mai te tangata i hea. Nō reira ko taku wawata, ko taku hiahia, koinā hoki taku mahi i te kāinga nei hei kōkiri, hei whakahau nei i te reo i te kāinga kia ora marikai, kia patere pai ai ngā kupu me me wā rātou tikanga e ai ki a mātou. Tā te mea i wēnei rangi tonu ko hōtikia mai ngā ngā kupu, ngā tikanga, ngā hā atu raini nō hea atu nei ki wā mātou mahi. Nō reira, ki ahau nei kia ū ki te reo i te kāinga, kia ū ki ngā tikanga i te kāinga, engari me āta noho ki te wānanga, ki te rapu i tētahi huarahi whakamua mā rātou. Tēnā koe Rāniera e mihi nui ana a mātou o taringa ki a koe, otirā e whakapono ana mehemea i taea e te iwi nui tonu e whakarongo mai nei, a kua, kua whērā anō ā rātou mihi ki a koe. Nō reira, kua rangatira a taringa i tō noho mai, ā, i ō kōrero katoa, e ao, e ao ngā kōrero, Puahere, e, e ao anō, e ao ana māua. Kia ora. Engari anō koe nā. Oh, kare, kare tika taku kōrero. Ah, hoi anō tēnā koutou. Hoi anō, e Rāniere e mihi ana, whakawātea i a koe, ā, otirā hei tautoko i ngā, i ngā kupu, i ngā kōrero kua whakaputaina mō Te Rarawa, anei a tētahi o nā mokopuna, a Te Rarawa, Te Reo Dunn, Nā te ataahua o ngā kōrero, kei whea he waiata i tū atu i tēnei waiata rongonui āna, he rangi ātaahua. Nō reira, e te iwi, whakarongo mai. He rangi ataahua, ka noho au i konei. He rangi ataahua, tēnā koe e te Atua, aue. Titiro atu rā ki tana korowai aroha. I uhia ko ngā maunga te awa whenua tangata tae atu ki a koe Tangaroa te taura here wairua ki a io matua. He rangi ātaahua i horahia te wai taku mata, aku karu, taku ihu. Te wai korokoro, te reo hā no te rangi tūhāhā. He rangi ataahua, ka noho au i konei. He rangi Ataahua, tēnā koe e te Atua, aue. He wai e rere ana ki roto i ōku whēkau, he wai aroha tangata, pērā ki te pūotanga e. He rangi ataahua i horahia te wai i taku mata, Kani move that body. Ooh, e ao ērā kōrero, e ao tērā waiata. E ao tērā waiata. E ao tōna reo. Hanga teitei tēnā, tēnā rangi. Engari koira, koira te pai o, o Reo Dunn. E Reo, kei hea koe i ēnei rā? Whakahokia mai ētahi waiata. Āe. He rawe, he rawe tērā kōrero ki a au. Āe. Me, kare au i, kare au i mahara engari kare kore ka whakarongo mai koe Rānira ki a koe anō. Kaua hoki i runga i te whakahīhī engari i mahue au te mihi ki a koe i taku kite i tō tupu, ā, i roto i ngā tau, ka hoki ngā whakaaro ki te wā Ko aku tau mutunga pea i te whare wānanga ka tīmata koe. Āe, tino, kua tino ūkaipōtia te reo. Āe, āe. Ki a koe ināianei, Āe. hoi anō, tēnā koe, tēnā tātou i te, i te wairua o ngā kōrero. Āe. Te ataahua o ngā kōrero, e ao, e ao. E ao. E ao te kōrero rā. E ao te kōrero. I kōrero tō hoa. Āe, āe, pai ki au tērā, tō hoa. Āe. Me te. Āe, rite ki te Māori rā. Te Māori, e, tērā, tērā Māori rā. Āe, tērā Māori. Ka hoki mai te Māori rā, ka, ka kī e ia, ia. Āe, taua tangata, āe, tō hoa. Tō hoa. He tau, he tauhou tērā ki au. Te whara, taua whara rā. Āe. He aha te tikanga o tērā kupu i whakamahia e ia, aini? Ināianei. Ah! Yeah. You've got aini for ināianei, you've got raini for rānei, Oh. you've got nōki for anō hoki. Nōki. Nōki, yeah. Nōki. Nōki is ko te te... noki. Anō hoki. He mea anō te noki. Te noki. Yeah, so nōki is the hoki. Uh, it's anō hoki. I'm getting messed up here. Āe, tika, tērā aini te ināianei. Āe. Anei e te iwi, te reo o Te Tai Tokerau, tahi Raini. kore tahi. Yeah, raini mō te rānei. Rānei. Nōki mō te anō hoki. Nōki, anō hoki. Me te nahenahe. Raini. Nahenahe mō te anahe. Ah, Anake. nahenahe. Yeah. Okay. Um, kara mō te koro. Koro mō te tama. Ei? Koro mō te tama. Yeah. Kua kōrerotia tērā, Erica. Yeah. Yeah. Koro mō te tama. Kuhu mō te huna. Āe, kuhu mō te huna. And he kupu anō Hokianga e mea ana ko piri, piri mō te huna. Yeah. Ka, kei, kei whea, kei tēwhea iwi te ngohi mō te ika? Kei tō Rānera rahi me raro ake. Āe. Ki a tātou kei runga ake. Āe. Yeah, yeah. So runga mō te raro. Oh, e, i, i mārama katoa ki Yeah. au i te wā e mea nei e o raro. O raro, yeah. Āe. Engari e kaha, kaha nō rātou ki te whakahua tonu i taua titi tirohanga, tirohanga Āe. Māori. Yeah. So ngā, ngā, ngā iwi nō runga. What about right at the start, he said whainga. Whainga. Yeah, he aha taua kupu. Whainga mō te heinga. Whainga. Hea te heinga. Hea te heinga, yeah. Tupuna. Whainga, yeah, tupuna. Ah. Tupuna, elderly, Yes. and some others use it for whanaunga, e aku whainga. Some use it for, um, but I think a closer use is for elder, your elders or your tupuna. He kupu anō nō te Taitokerau? Mō te... Whainga, is that up north or? Well, it's used a Tērā lot. Of, whakahuatanga. tērā whakahuatanga and Tainui have heinga. Ai, heinga, ka kōrero te heinga. Heinga. Koinā nepe te te o nā kupu kāre mātou e wh. E wh ana. E heinga ki. True. Yeah. Me uaua ka rongona te heinga. Ai. Ai, ai, e ātaahua katoa ngā kōrero. Yeah, yeah. Oh, kua tata kapi a tātou Te Tai Tokerau. Ngāi Takoto, Te Aupōuri. Ngāti Hine. Ngāti Hine. Ngāti Hine. Te Rarawa. Ai. Koe atu. Ngāti Whātua. Ngāti Whātua, did we say Te Aupōuri? Ai. Ai. And Ko Hēni tērā. Ko Kāre Hēni, anō ai. kia kōrero ki tētahi nō Ngāti Kurī. Ngāti Kuri, Ngāti Wai. Ai. Yeah. And kāre kore kei reira tētahi atu e amuamu ana. Ai, e, ko Hēpe i au. Ko Hēpe tērā kōrero, ngā iwi katoa te Tai Tokerau. Ētahi iwi Ai, rongonui. Ētahi o ngā iwi o roto o Te Tai Tokerau. Ia, o roto o Te Tai Ai, Tokerau. Kia aroha mai rā e, e akaranga ma. Ai, hoi anō. Engari ko te painga o tēnei kōrero a tātou, ēnei kōrero a tātou, he whakatikatika pea i ētahi pōhēhē ko tētahi iwi, he, he iwi kotahi o taua rohenga. Ai. I pēnei hoki au i, mō Ngāti Porou, mai kei hea tō rohe rohenga te... Ai, Whangaparāoa i... Mai Whangaparāoa ai, ki Tūranga nui a Kiwa. Ai. Anō ki au, ko, ko te katoa o te taua wāhi ra, ko Ngāti Porou nui tō, Ngāti Porou. Ai. He wā tōna ka kōrero, oh, ko, i kōrero mai a... Ngārimu. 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 Ai, kare anō tātou kia kōrero kia Hauiti. Ai. Ka, ka mutu i roto o te o Waiapu, ko, ko Ue Pōhatu. Ko Ai. ngā mea o Ue Pōhatu, kei kao, he iwi anō a Ue Pōhatu. Nei. Hoi anō, Hoi ka anō. waiho tērā te tā, kei haere anō te wānanga, engari ka pai, pai ngā kōrero. Yeah, i au te kōrero nei. E whakarongo mai nei tā tātou uh, tamāhine. Ai. i tana kōpū. Ā, hoi anō, e mihi ana e te iwi ki a koutou, mihi tonu ana ki a Rāniera, ki tō hoa, i haramai ki te whakakōrero i ōna maunga, i ōna whenua, i ōna tūpuna. Anei hei whakarongo mā, mā koutou, mā tātou, otirā he kōrero, nō reira e mihimihi, e mihimihi ana ki a ia, e mihi tonu ana ki a koutou, e mihi ana ki a kōrua e hoa mā, i tā tātou kaupapa i tēnei hoki te Mahuru Māori, kia kaha ki tō tātou reo. Āe, koutou e ruku ana ki tā te kupu, ki te hōhonutanga o te kaupapa, e ū, e ū. Ka pai. Hoi anō, e ao te, e ao te reo, e ao a taringa, ā, e ao anō koutou e te iwi e whakarongo mai nā. Tēnā koutou, hei konā. Hei konā. Tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.